Aphrangsi kardom kadokave la Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini abangke nanglitum aphan neli e-Shram atangka nangjang-et ma nangjangje ma lapen komantusi nangkejang ma lapen ko-ansi nangkejang ma laso details kosonsi kelang nangji ma pusi neli labangso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum video kejut malom lang iknon, nanglitum aphan important ison alam do, nanglitum hadak langlote thek pon long ikpo. Lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adung het sitame bell arjan theklong ik, hadak nanglitum ber pon ikdet non. Lapen nanglitum ason son abirta kachini veri lapen kelang long veri aphan nanglitum labangso YouTube channel labangke nanglitum chinine pin pen, ekat mate kachinghon pen nanglitum subscribe ik nangpo lapen video ko-an ma share un nanglitum share iknon. Tangte paderde pin pen labangso aphuthak le lang pon lonang lapen thek pen chethan pon long. Lalo nanglitum la video kecheng malom atengsi neli labangso non ta neli nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Lapen e-Shram card jongsi nanglitum inghut banghini update delang pulote prapjin pen update ji aphansi choningri iklo lapen akimi atum sitame non ta apor abangke do iklang, nanglitum akimi sitame semar ikdet non. Lapen ke-update ji aphan nanglitum la screen along thek pon long ikji, la update pu adim ber ik pen nanglitum update ik melo. Neli pachu kedamtang a-video along sitame labangso update aphuthak abangke neli nanglitum aphan nangthan pachini pon iklo. Lapen lalo non dak nanglitum thek pon long ikpo, la update along ber ikdet pen aphi kopi pisi dak ka-fill up nangji ma labangso aphuthak ke neli non thek pen nanglitum aphan dak nangpaklang pon ikpo. Lapen nanglitum sitame lason son video kelang long veri aphan labangso YouTube channel labangke subscribe iknon. Lapen video nanglitum ko-an ma share un share iknon. Lapen ladak asapso server problem hoi. Server problem mane non laso e-Shram a-portal labangke government ahin pen sitame dak update ik voilang. Lapen neli nangkethan ponji pu abangke la payment kosonsi ke-check ji ma laso aphuthaksi neli non nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo pulo. Lasi labangso nangthan pachini aphrang aphrang ke-update nangji dak koson ma labangso process abang neli nangthan ponji pulo, sitame dak abang network abangke asapso technical me-o-edet ajoklo. Lapen lason la update pu adim ber iknon, lapen nanglitum bank account lapen kaprek kaprek ason nanglitum dak pen update ik melo. Lapen ison alam e-Shram atangka labangke 3000 pu abangke bang kachethan alam chot, la 3000 an longle, lapen 1000 vedi kelongji, lapen kelongji abangphu atum mate abangpi atum abangke lapu helo. La komat masi la pension long ik voi ma, alanglitum abang long ik-edetpo, lapen kaprek kaprek PM Kisan do lason son Orunodoi kedo atum sitame labangso e-Shram atangka abangke longdun ik-elo. Lapen e-Shram dia iktha, la PM Kisan lapen Orunodoi lapen kaprek kaprek ason along mate pension lahai avedet abangphu mate abangpi atumsi la 1000 atangka abangke nanglitum chiklo jonvang long ikpo. Jo lalo. Lapen video kejut malom an nanglitum lang iktha, dak neli nangthan ponji alam do, lapen nanglitum labangso alam abangke arju ik pame iknon. Lapen nanglitum sitame mo neliphan nang arju koson puye, nanglitum nang arju nangne pin po, mo nanglitum la video kejut malom lang iklote. Tangte non neli nangpaklang pon ikpo kosonsi lalo neli non nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo kosonsi payment ke-check pon nangji ma. Lapen aphrangsi nanglitum labangso video description along sitame link abangke long ikpo, la payment kelangji a-link, la upssb.in e-Shram data AXPX pu long ikpo. Lapen nanglitum lason dak Hindi pen nangsi dak ketokji nanglitum thek pon long ikji. Lapen kelangji aphan nanglitum aphrangsi dak mobile number abang nang e-Shram card along kipidun a-mobile number dak nanglitum ber ik nangpo. La ber ikdet te nanglitum la search pu do adim do, labangso adimsi ber ik nangpo. Lalo te nanglitum athengno sitame details nangcheklang ikpo. Paderde pin pen neli sitame dak lang pon ikpo, lapen nanglitum sitame lang iknon. Lapen neli sitame dak mobile number abang ber ik-etlo, lapen neli non search pu adim ber ikpo, lapen kopisi nangcheklang ma labangke nanglitum labangso screen alongsi thek pon long ikpo. Lapen neli nangkethanji pu abangke non la video abang kejut dappo, lasi nanglitum arju ik dingnon labangso alam, kopi alam ma nanglitum labangke important ikpik an, lasi nanglitum arju iknon. Lapen labangso video nanglitum ko-an ma share un share iknon, neli non la search pu adim ber ikpo, nanglitum jongsi mobile number ber ik-etlo pulote la search pu adim ber iknon, lapen nanglitum athengno sitame loading ikpo, lapen ladak nangcheklang ikpo. Dak non thekponlong nanglitum le screen along. No record found pusi dak ketok, athema pi kopi apotsi ketok ma pulote nanglitum aphan neli nangpaklang pon ikpo, alam abang neli non nanglitum aphan nangthan ikpo. Lapen nanglitum la screen along sitame thekponlong ik, labangke non Uttar Pradesh asorkar mate Uttar Pradesh ahin sorkar adimsi mate UP adimsi labangso website abang launch pon ik chotlang. Lasi dak mobile number la UP under kedo-an abangphu abangpi atumsi dak abang payment langme ik chot dei. Lapen non la India diya iktha, Assam along abangke non puthot update ponthu ikpo, lason thakthaksi Assam along sitame payment langji aphan sitame labangso portal abang launch ikpo. Halaso launch lo pulote neli nanglitum aphan nangpaklang ikpo. Labangke Uttar Pradesh aphan anchot labangso website abangke. Lapen inut banghini abangke dak klangdet ta thek-ik sitame nanglitum ta try iknon, klangdetlote nanglitum akopailo, jongsi klangkledet pulote labangke thang matha nangne, Assam along sitame update daprangpo, labangso website abangke launch daprangpo, e-Shram atangka sitame long ik kadokave sitame, keder abang der ikchet ta thek-ik sitame long ik thai kadokave ta. Jo lalo. Lasi non anta e-Shram card semarme atum dolang pulote nanglitum prapjin pen semarji aphansi neli ahin pen sitame choningri iklo. Lapen nanglitum chonghong paningding ik chotnon, labangso atangka abangke nanglitum long ik vekji. Tangte pini avideo along abang la-anchotlo, lasi dome thakme kadokave la Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.